Sander, selle tänase mängu kokkuvõtteks võiks öelda vist töövõit, kindel ülekaal, aga ilmselt tahtsime lüüa rohkem väravaid. Jaa, oleks kindlasti pidanud, et võimalused tegelikult oli palju, et kindlasti oleks veel rohkem lüüa. Et mäng ise, mängupilt ütleme, ei saa nagu nüüd 100% rahule jääda, et mängupilt oli siukene okei, et ei olnud nagu super, aga sama selle võimalus oli väga palju, et kindlasti oleks pidanud paremini realiseerida. Tulime jah, esimesel poolel väga niimoodi hästi sealt riietusruumist välja, kohe esimese 10 minutiga oleks võinud see mäng tegelikult paremal päeval olla tehtud, et kui sa nüüd tagantjärele nii-öelda vastad, et mis see tänane siis see mänguplaan oli, et noh, alustasime tõesti nii-öelda võimselt. Jah, plaan oligi kohe algusest kiirelt nagu survestada ja otsida liinide taha palli, et ma arvan, et me saame nagu mängu alguses sellega hakkama ja õnneks ka üks värav tuli täpselt selle pealt, et ütleme esimese poole ja teine pool võib-olla natuke võtsime seda nagu survet vähemaks, et aga mängu algus oli täpselt selline nagu me lootsime. Kindlasti ei saa mainimata jätta veel seda, et kui siin eelmisel hooajal löödi meile noh, igas mängus sisuliselt 2-3 väravat, siis tänavu kolme mänguga taga ainult üks Flora ka nüüdki pool õnnetu värav, et teine kvaliteet kaitses. Jah, absoluutselt, et on nagu väga palju tööd tehtud selle nimel ja väga palju nagu mõtestatud tööd, et kõik nagu teavad kaitsefaasis, mida teha ja see on meil parem olnud probleem ja sellega me oleme nagu üritanud väga palju tööd teha see talve. Õnneks noh, seni on nagu enam vähem toimunud. Kas nüüd on juba nagu selline tunne ka, et hooaeg on nagu mõnusesti käima läinud, et tulemas sõike päris tihe järgmine nädal konkurendid kõvad mängud tulemas teisipäe Tartu ja laupäeval Narvaga kodus? Ja absoluutselt, et on küll juba sõike kevade tunne ja hooaeg käib, et nüüd ongi jah, väga palju mängi järjest tulemas, et juba täielik hooaja sõike rutiin, et mitu mängu nädalas, et see on sõike väga raske rutiin, aga sellega tuleb nagu hakkama saada. Ja lõpetuseks fännid kindlasti tahavad teada, mitme punktiga järgmine nädal rahule jääme. Rahule 6. Hästi, aitäh sulle. Aitäh.